Me aryo, pe angeyo ma mwaka cakke o i nucune ki nucune, in ikwanyo kareni icito ryat ka roto yoto komi. Pire tek ni waror yoto kom. Yoto kom ma waroro-ni dwong ma pe aromo wacone ducu. Pire tek ci nywak yoto komi, cit i laco ca, cit i Gulu Regional Referral ca, cit i Joint Clinical Research Center ca, cit ineno weng, cit ineno weng. Eni-ni pire tek me moko tam. Ka goro tye, icako dong ngo? Madde. Ka yoto kom bene tye, bedo ibedo ma imwol ma ka ibibedo i ngom ni myero ibed i wi mukeka. Ka ibedo i ngom myero ibed i wi laa wek cuko lung pe okayi. Legana tye ni wacito oryat, wacito warotte, ka madde tye wamadde. Kono ka dong in ingeyo yoto komio, ingeyo ka ma goroni tye iye, ka daktar wacci ni muny yat odiko otyeno, wi ngo wi wil, ka itye ki two pressure, ka daktar wacci muny yat odiko otyeno, please do that. Wek ngo? Yot kom obed tye. So legana madit loyo ni mwaka ni eni ni ka in ilwor cit bot ngat anywako kwede tam waca an amito roto yoto koma ento alwor ngo marac kenyo Lubanga omiyo ni myero ngo in iroti. Ka dong gin mukene ma amito wacone eni ni pe iket target mapol i mwaka ni eni ni mwaka ducu weng dano keto ngo target mapol dano keto gin ma myero gitim mapol. A Myero awil motoka ariya, motoka ariya milion pyerabicel, ka mucere tye milion aryo, me juko milion pyerabicel me o nino pyerdek acel me dwe me apar olare. Amyero ayub gurofa. Awacci ni ka mucere tye milion acel, gurofa yubbe, eh, amiti awil cawa rado kit pa lapwony-nyi, wille alip miya aboro milion wille. Amyero awil cim sang sang wile. So legana tye ni ka in imito bedo maber i mwaka ni live within your means pe ibed ta loko resolution pa dano live within your means means ni ka waco ni icamo dek aryo nino acel eat that one means ni waco ni ka ibibino i town iwot awota Wot awota. Minister waco ni ka itye ki lutino abic, lutini romi, pe icit ka medo gin mo ma keli jonyo. Legana tye ni live within your means. Ka minister waco ni bol cup, ibolo alip adek kaka kenyo. Pingo awaco kit man? Mwaka ni eni mwaka ma jami mapol tye iye, don't enter i gin ma keli stress, don't enter i gin ma keli abar wic, don't enter i gin ma keli ayelayela. Tin. Abedo ka rwatte ki lurema en ma aloko kwedwu ni bol cub gitye ka gonyone. Jo mukene gimito giciyakgio. Adada ini, in icito ideno cente madit loyo kero ma in ibolo. Komedi gibiyako cibiria-nio, gibiyako dak kwon-nio, gibiyako agulu pii-nio, gibiyabo radio kaset-tio, gibiyako kabuto-nio, koni gicero wa i kom lutinni. Pe angeyo. Dong kit awacci ni you live within your means. Pe tye jirani mo ni obwoli. ni, Lapwony, ter latinni wucikwan i Mary Ludia, ter latinni wucikwan i Bright Light, ter latinni wucikwan kono i El Shaddai, ter latinni wucikwan kono kwe, ter latinni ka ma kerone romi, ter latinni ka ma jebane romo in. Pien ka odok i school fees, latin pe culo, lanyodo aye culo. So, man gin ma an atamo ni ka wadonyo i mwaka-ni, awacci wek imak obed i wii ma peya wadonyo iye. Social life, social life mato beer mit tutwal, social life muto pok mit tutwal, social life ruma mit tutwal, social life ngo mukene wot gi deko ni ka ruko war mukoki kok ki lok, kok ki lok, kok ki lok mit ma konye pe. In pe idonyo i gin ma kori pe twero. Lega alega alega ba. Kene ka an lapwony komiti, aruko be lapur yeng. Ba nongo atye very comfortable. Eh? Pe idony i gin ma in pe itwero. Tim jami ma rwatte ki in. Bed i taun eni, pyemme pe. Nino ducu an awaco wa ki min otta ki lutinona ni pe giculo dano certificate ni in ibedo the smartest man i taun i mwaka ni. Pe giculo dano mucara ni this was the smartest gentleman in town. Gin ma pire tek ni wadwoyo nino dwe eni-ni paka oo wa i nino dwe pyerdek wiye acel me dwe me apar wiye aryo mwaka elfu aryo ki pyeraryo abic dong watyeko. Gin mukene ma an amito wacci ni myero in inge eni ni east or west home is best. Amito wacci ni east or west home is best. Wan mukene wacako nongo bwong ki i taun dong watong ki katale me cako yubo bwong kwe west home so nino ducu weng waweko bwong obed tye ma ka nino oromo. Wacito gang. Ka nino oromo, wacito wabedo kunnu. Pire tek. Pire tek bene ni jo ma gang myero onge in. Pire tek ni lutini bene myero ginge. Pire tek ni ka itye ki mon aryo ma dako madit pe ngeyo, ter jo ma gang onge en matidi. Wek en ki jo matidi ka dong tye i wite, mego dong penyo ni en anga ko? Dok akoni atiti ca mo. Ci dong iwaco ni ineno welo tye. Wele en inyiki anongo ni itye ka bedo keni, ibedo ngo kic kic. Co atamo ni wun jo ma gang bene ka gin-ni tye, tir dano. An adongo dongo me tekwaro, in ma iwinya-ni bene idongo dongo me tekwaro, gin-ni tye i tekwaro Acholi, gin-ni tye i tekwaro Africa ni paco gibedo iye, paco ginyero iye, paco gicamo iye. Man gin ma an atamo ni tin an awacci ka wadonyo i mwaka 2025. Lok mukene adong ki lok aryo keken ma amito wacci wek gini eni weng otim maber.